একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। কথিত আছে, সতীর বাম পায়ের কনিষ্ঠ আঙুল পড়েছিল ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে। এই মন্দিরে মিলেমিশে গিয়েছে বৈষ্ণব ও শাক্ত ধারা। মায়ের মন্দিরে স্পন্দিত হয় গোটা উত্তর পূর্ব ভারতের হৃদয়। চোখ বুজলেও নাকে আসে ধূপের ঘ্রাণ, ফুলের সৌরভ। এখানে প্রতিটি কণায় মিশে আছে অসংখ্য কিংবদন্তি। এই কিংবদন্তি সমর্পণের, শ্রদ্ধার, এই কিংবদন্তি ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। অরণ্যের প্রাচীন প্রবাদ, ডাঙার বাঘ জলে নামলেও হিংস্র থাকে। বাঘ থাক না থাক, ভারতের আমাজন ছবিমুড়া এলে গা ছমছম করবেই। অবশ্য বিপদ থেকে রক্ষা করার জন্য স্বয়ং মা দুর্গা রয়েছেন এখানে। এই কাহিনী প্রকৃতির, এই কাহিনী নির্জনতার, এই কাহিনী লুকিয়ে থাকা বিস্ময়ের, এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? ঊনকোটি মানে 1 কোটির থেকে এক কম। কেন এমন অদ্ভুত নাম, তা জানতে হলে আসতে হবে এই পাথরের রাজ্যে। এখানে বিশাল বিশাল পাথরে খোদাই করা আছে দেবদেবীদের পৌরাণিক সব কাহিনী। ঊনকোটি আমাদের পূর্বপুরুষদের শিল্পী সত্তার উদযাপন, পাথরের মহাকাব্য। পাথরের এই জীবন্ত জাদুঘর ভারতীয় ভাস্করদের নৈপুণ্যের গল্প বলে, অধ্যবসায়ের গল্প বলে, ত্রিপুরার গল্প বলে। তাহলে আর দেরি কেন? কবে আসছেন ত্রিপুরায়? সাধন, আপনার চেয়েও আপন, জুড়ে থাকে বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন, স্বর্ণকমল। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Christmas ter, Christmas ter, Christmas ter. Bisi brum brum ni hai khe dakhlai bo haino hai khatong khajani bisingtwi Omorpur Pastoral Circle, Udaipur Baptist Association ni Bangpur Baptist Church ni luajimung bai. Phainai 17, 18 tei 19 December 2024 salmario saltamni bagwi Bampur ICDS Center Playground o khlaijakna thangwi tongo Third Christmas Day 2024. Bethlehemni musumogo Mary bai bamsajak sabo. Bethlehemni musumogo Mary bai bamsajak sabo. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Baniko narwai motom wngwi manjaknai Ordained Evangelist Swapan Jamatia, Assistant Secretary, Udaipur Baptist Association, TBCU, Reverend Lalong Gilneya Darlong, KBCA, tei Ordained Evangelist LN Shyama, BCM. O baniko salbrumno tongnai rwchapmung, mwsamung tei dalbidal hukmu pandarok, tongnai kwtal kwtal kanmung, chumung tei chamung phalmungrok, sarik damtham damphurni simi damsuku jora tongnai banik, salthamni o Christmas banigo salbrumno tongnai special gospel concert. Baniko phalnok manani bagwi kwrwngdi o kokdukni mario 9612561449. Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, 8414937714, Sorol Bikas Jamatia. Baniko joto takhuk tei bukhuksongno phai manjakna bagwi kobokjao. Koboknai Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, Udaipur Baptist Association, TBCU. Bethlehemni musumogo Mary bai bamsajak sabo. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Kwthang Kaitorni hamari nango, kwbwi nokphangni hamari nango. Probhu le paina khe Isor se, tumna chung, bauna chung, saina chung, bini thi, tumna chung, bauna chung, saina chung, bini thi. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai le ano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai TR08F7968 marini khungsa bike tei TR01C1619 marini khungsa malkhung nahar lalai thobai laimao thwikha khoroksa borok mung Sukanto Hazari. Abo hai kheno lahar patimungo kwlaiwi thwimrajak tei khoroknwi, borokni mung Omol Debnath tei Korno Das. Hasteo haino hai malaria manjagwi GB sakam nogo thwikha West Bengal ni phainai khoroksa labour mung Pancha Sardar. Abo hai patimungni yagulo haste hapang tamo saktarmung naharno, abono twiwino achaijak tabuk dalbidal swngmung. Kokti salphungo vehicle checking khlaiwi tongmani jorao police ni lathi charge khlaijakmani bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio. Kokti salo kaisa pandani bisingtwi Udaipurni Ramesh School ground o chengjakha kaisa hamkraini tang bwtang tei foundation stone kaimani panda. Pandano chengwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai khungsa Maruti malkhung phaiwi bicycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa chakra mung Sanjit Chaudhary, patimung Bishalgarh Indra Chomoni amchaio. Haino hai chasal horo TR05B0738 marini khungsa malkhung bai TR05F0625 marini khungsa malkhung nahar lalai thutaimao sago dukhu mankha khoroksa malkhungni driver. Kokti salo IPFT ni Luaji Chakma bai Agartala Press Club o khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha IPFT President Prem Kumar Reang, GS Sopon Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma swkrubwi. Haino hai TR08F7968 marini khungsa bike tei TR01C1619 marini khungsa malkhung nahar lalai thotai laimao thwikha khoroksa borok mung Sukanto Hazari. Abo hai kheno lahar patimungo kwlaiwi thwimrajak tei khoroknwi, borokni mung Omol Debnath tei Korno Das. Patimung Santirbazar bwkhakseni Kolsirmuk amchaio. Puila borokno twlangjakha Julaibari Primary Health Center o, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Santirbazar bwkhakse sakam nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasawi phaimani. Abo hai kheno kokti salo TR08F7968 marini khungsa bike tei TR01C1619 marini khungsa malkhung thutai laimao thwikha khoroksa borok mung Sukanto Hazari. Abo hai kheno thwimrajak khoroknwi, borokni mung Omol Debnath tei Korno Das. Patimung Santirbazar bwkhakseni Kolsirmuk amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Sago dukhu manairokno twlangwi thangkha Julaibari Primary Health Center o. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, a truck malkhung Julaibari o thangwi tongmani hwnwi. Abo hai jorao no yak narwk manya wngwi lahar patimungo kwlaikha hwnwi sakha police. খবর পাইছিলাম যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে কলসিমুখের এইখানে। তারপর আমরা আসলাম, আসে দেখলাম যে ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি অলরেডি এসে পৌঁছে গেছে। তারপর যে ইনজুর্ড হয়েছিল তিনজন বাইক আরোহী, তাদেরকে এই জুলাইবাড়ি হাসপাতালে নিয়ে যাই। তো পরে শুনতে পারছি যে জুলাইবাড়িতে যাওয়ার পর কর্তব্যরত ডাক্তার সুকান্ত হাজারি নামে একজনকে মৃত বলে ঘোষণা করেছেন। বাকি যে দুইজন, অমল দেবনাথ আর আরেকজন কর্ণ দাস, তাদেরকে উন্নত চিকিৎসার জন্য রেফার করে দিয়েছে বলে আমরা জানতে পারছি। তো এখন আমরা গাড়িটা এবং বাইকটা থানাতে পাঠিয়ে দেওয়ার ব্যবস্থা করছি। স্যার, দুর্ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি কোন জায়গাতে হয়েছিল? দুর্ঘটনাটা হয়েছিল একদম জাস্ট কলসিমুখ ট্রাই জংশনে। বাইকে তারা তিনজন একসাথে বসে কলসির দিক থেকে গর্জিতে নাকি যাবে বলে বেরিয়েছিল। তো তারা হাইওয়েতে ওঠার সঙ্গে সঙ্গে পাইকপাড়ার দিক থেকে জোলাইবাড়ি দিকে, মানে জোলাইবাড়ি দিকে যাচ্ছিল একটা 407 মালগাড়ি, সেই গাড়ির সাথে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়। স্যার, যে দুইজন জীবিত আছে বর্তমানে, ওদের অবস্থা বর্তমানে কেমন আছে? এর মধ্যে জানতে পারছি যে অমল দেবনাথের অবস্থা খুবই ক্রিটিক্যাল। ভগবান যাতে তাকে বাঁচিয়ে রাখে। আরেকজন মোটামুটি স্থিতিশীল বলে জানতে পারছি, যার নাম কর্ণ দাস। Aboni yagulo sago dukhu manairokno Julaibari Primary Health Center ni refer khlai rohorjakha. Santribazar bwkhakse sakam nogo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Paikhora thanani police. Santribazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Hasteo haino hai malaria manjagwi GB sakam nogo thwikha West Bengal ni phainai khoroksa labour mung Pancha Sardar. Abo hai patimungni yagulo haste hapang tamo saktarmung naharno, abono twiwino achaijak tabuk dalbidal swngmung. Haste gwnangwi thangwi bangmani bagwi nukjagwi mano malaria bemar. Kaham naikolmung rwjakyani bagwi. Tabuk koktwma swkrubwi. Haino hai TR08F 7968 marini khungsa bike tei TR01C 1619 marini khungsa malkhung nahar lalai thotai laimao thwikha khoroksa borok mung Sukanto Hajari. Abo hai kheno lahar patimungo kwlaiwi thwimrajak tei khoroknwi borokni mung Omol Debnath tei Korno Das. Patimung Santribazar bwkhakseni Kolsirmuk amchaio. Puila borokno twlangjakha Julaibari Primary Health Center o. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Santribazar bwkhakse sakam nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasawi phaimani. Abo hai kheno kokri salo TR08F 7968 marini khungsa bike tei TR01C 1619 marini khungsa malkhung thotai laimao thwikha khoroksa borok mung Sukanto Hajari. Abo hai kheno thwimrajak khoroknwi borokni mung Omol Debnath tei Korno Das. Patimung Santribazar bwkhakseni Kolsirmuk amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Sago dukhu manairokno twlangwi thangkha Julaibari Primary Health Center o. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, a truck malkhung Julaibari o thangwi tongmani hwnwi. Abo hai jorao no yak narwk manya wngwi lahar patimungo kwlaikha hwnwi sakha police. খবর পাইছিলাম যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে কলসি মুখের এইখানে। তারপর আমরা আসলাম, আসে দেখলাম যে ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি অলরেডি এসে পৌঁছে গেছে। তারপর যে ইনজুর্ড হয়েছিল তিনজন বাইক আরোহী, তাদেরকে এই জোলাইবাড়ি হাসপাতালে নিয়ে যাই। তো পরে শুনতে পারছি যে জোলাইবাড়িতে যাওয়ার পর কর্তব্যরত ডাক্তার সুকান্ত হাজারি নামে একজনকে মৃত বলে ঘোষণা করেছেন। বাকি যে দুইজন, অমল দেবনাথ আর আরেকজন কর্ণ দাস, তাদেরকে উন্নত চিকিৎসার জন্য রেফার করে দিয়েছে বলে আমরা জানতে পারছি। তো এখন আমরা গাড়িটা এবং বাইকটা থানাতে পাঠিয়ে দেওয়ার ব্যবস্থা করছি। স্যার, দুর্ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি কোন জায়গাতে হয়েছিল? দুর্ঘটনাটা হয়েছিল একদম জাস্ট কলসিমুখ ট্রাই জংশনে। বাইকে তারা তিনজন একসাথে বসে কলসির দিক থেকে গর্জিতে নাকি যাবে বলে বেরিয়েছিল। তো তারা হাইওয়েতে ওঠার সঙ্গে সঙ্গে পাইকরার দিক থেকে জোলাইবাড়ি দিকে, মানে জোলাইবাড়ি দিকে যাচ্ছিল একটা 407 মালগাড়ি, সেই গাড়ির সাথে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়। স্যার, যে দুইজন জীবিত আছে বর্তমানে, ওদের অবস্থা বর্তমানে কেমন আছে? এর মধ্যে জানতে পারছি যে অমল দেবনাথের অবস্থা খুবই ক্রিটিক্যাল। ভগবান যাতে তাকে বাঁচিয়ে রাখে। আরেকজন মোটামুটি স্থিতিশীল বলে জানতে পারছি, যার নাম কর্ণ দাস। Aboni yagulo sago dukhu manairokno Julaibari Primary Health Center ni refer khlai rohorjakha. Santirbazar bwkhakse sakam nogo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Paikhora thanani police. Santirbazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Hasteo haino hai malaria manjagwi GB sakam nogo thwikha West Bengal ni phainai khoroksa labour mung Pancha Sardar. Abo hai patimungni yagulo haste haphang tamo saktarmung naharno, abono twiwino achaijak tabuk dalbidal swngmung. Haste gwnangwi thampui bangmani bagwi nukjagwi mano malaria bemar. Kaham naikolmung rwjakyani bagwino abo hai patimung nukjakha hasteo hwnwi. Abo hai kheno malaria manjagwi thwikha phatar hasteni phainai khoroksa labour. Patimungo saimankha West Bengal ni khorokdok labour jugalini samung khlainani bagwi hasteo phaimani. Abo hai joraono achomsa khoroknwi samung khlainai sakhamya wngmani koktwma. Borok khoroknwi kongrai tei lummani bagwi amchaini sakam nogo admit tonjakmani. Aro blood test khlaimani yagulo malaria manjakha. Aboni yagulo borokno rohorjakha GB sakam nogo. GB sakam nogo phai sokpaikha hwnkhe no Pancha Sardar mungwi khoroksa labour ni belai kheno sakhamya wngmani koktwma. Aboni yagulo bono tonjakha ICU o, haiphano bono mwthangwi narwgwi manliya. GB sakam nogo phai sokphaimani salthamni yagulo chasal sarigo thwikha Pancha Sardar mungwi khoroksa borok. Koktisalo postmortem paimani yagulo bini mangkwthwino yapharwi rwjakha nokni bororokni yago. Patimungno twiwi Pancha Sardarni logio samung khlainani phainai khoroksa borok sakha, borok West Bengal ni samungni bagwi khorokdok phaimani hwnwi. অসুখ হয়েছিল, 2-3 দিন ভর মানে বমি টমি করছিল, করার পরে হসপিটালে ভর্তি করেছিল, ওখান থেকে নিয়ে এলো শান্তিবাজার থেকে এনে এখানে ভর্তি হলো। হওয়ার পরে এখান থেকে রিপোর্ট দিয়েছে যে ম্যালেরিয়া হয়েছে, এই মারা গেছে তারপরে। জ্বর কতদিন ধরে ছিল? 3 দিন ছিল। তারপর? তারপরে 2-1 দিন বমি করলো, খাওয়া দাওয়া ছেড়ে দিয়েছিল। এবার পরে তার বমি করার পরে এখানে ভর্তি করলো। ভর্তি করার পরে আমরা গত মানে 13 তারিখে রিপোর্ট পেলাম যে মারা গিয়েছে। আচ্ছা। এখানে কতদিন ট্রিটমেন্ট করা হয়েছে জিবিতে? এখানে 3 দিন ছিল। কোনখানে মানে এসেছিল, কাজ করতে এসেছিল কাজ এখানে? করতে এসেছিল। কোনখান থেকে? কলকাতা থেকে। কি নাম? পঞ্চা সর্দার। বয়স কত? বয়স 21 বছর। কি কাজ করতে এসেছিল? ওই জোগাড়ের কাজ, হেল্পারে, হেল্পারে। তোমরা কতজন এসেছিলে? আমরা এসেছিলাম ছজন। একসাথে কি থাকতে? হ্যাঁ, একসাথে থাকতে। তো এই যে ম্যালেরিয়া হয়েছে, এটা কোন জায়গাতে তোমাদেরকে রিপোর্ট দিয়েছে? শান্তিবাজার থেকে। ট্রিটমেন্ট হয়েছে কি একদম? ট্রিটমেন্ট ওখানটাই হয়েছে, শান্তিবাজার থেকে। এখানেও হয়েছে। কি হয় তোমার? ভাই। আর কেউ কি এরকম অসুস্থ আছে তোমাদের সঙ্গে এরকম? না, আর একজন আছে উপরে। অসুস্থ, এই ম্যালেরিয়া? ম্যালেরিয়া, সেও আছে উপরে, আইসিইউতে। ওর অবস্থা কিরকম ওর? হ্যাঁ, ভালো আছে। তোমার নাম কি? বলাই হালদার। বাড়ি কলকাতায়? বাড়ি কলকাতায়। এরা প্রথমে 1-2 দিন মতো জ্বর এসছে, সেখানে ওখানে লোকাল যে হসপিটাল শান্তিবাজার, ওখানে অ্যাডমিট করা হয়েছিল। ওখান থেকে কন্ডিশন একটু খারাপ দেখে রেফার করেছিল জিবিতে। এখানে ট্রিটমেন্ট 3 দিন চলেছে, তারপরে এখানে এক্সপায়ার হয়ে গেছে। কি বলেছিল ডাক্তারবাবু? এখানে বললো যে ম্যালেরিয়ার জন্য। আরো কি সঙ্গে কেউ আছে এরকম ম্যালেরিয়া আক্রান্ত? হ্যাঁ, ওনার আর ওখানে আরেকজন আছে, কিন্তু তার অবস্থা ভালো, সে কথা বলছে, বেটার, তাকেও রিলিজ করে দেবে। তারা কোনখান থেকে এসেছিল কাজ করার? কলকাতা থেকে এসেছিল কাজ করতে এখানে, ওখানে জোগাড়ির কাজ করতে এসেছিল। কোন জায়গায় কাজ করতো? এটা শান্তিবাজার এরিয়া। কার আন্ডারে কাজ করতো? কি কাজ করতো? ওখানে তোমার, ওখানে লোকাল লেবার, টুকটাক ঘরে ঘরে কাজ করে। কতজন এসেছিল? ছজন মতো। তো এই বাকিরা কি টেস্ট করানো হয়েছে বা তারা কোনো সমস্যা হয়েছে? না, তার কোনো সমস্যা নেই। ওদের দুজনের সমস্যা ছিল, তার মধ্যে একজন এক্সপায়ার হয়ে গেছে, একজন অবস্থা ভালো, তাকেও ছুটি দেওয়া হবে। যে এক্সপায়ার হয়েছে ওর নামটা? পঞ্চা সর্দার। বয়স? 31। বাড়ি? বাড়ি কলকাতা। আপনার কি হয়? আমার কি হয় না, মানে, একসঙ্গে কাজ করতে আসি। Haste gwnangwi nukjagwi mano malaria hwnwi swngmung achaijak tabuk hasteni lukurokni khao. Abo hai patimungni yagulo haste habak tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kokti salphungo vehicle checking khlaiwi tongmani jorao police ni lathi charge khlaijakmani bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio sago dukhu manairokno puila twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakamnogo. Aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakamnogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimung patimani. Kokti salni patimung nugwi abo haino tei waisa mangphlirok kasowi phaikha. Patimungo saimankha kokti salphungo Chorilam Porimol Chomoni amchaio vehicle checking khlaiwi tongmani joraono bike bai phaiwi tongnai Mithun Saha mungwi khoroksa borok lathi charge khlaijakmani. Abo hai joraono bike narwgwi manya wngwi tei khaksa phaisingni bicycle bai phaiwi tongnai Bichitra Chandra Sarkarno thutai rwmani koktwma. Aboni yagulono sago dukhu mankha khoroknwi. Abo hai patimung nugwi mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi police rok sago dukhu manairokno twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhakse sakamnogo. Patimungno nugwi amchaini khoroksa borok sakha, salnwi saltam romwi Porimol Chomoni amchaio vehicle checking khlaiwi tongmani Bishalgarh thanani police. Asalo Bishalgarh thanani police running bike no lathi charge khlaima bai abo hai lahar patimung patikha hwnwi. এই এলাকায়। তবে এখানে নাকি তারা কিছুদিন ধরে হাইট ফাইন কাটার লাগি ধরতেছে। তো বাইকওয়ালা যে হেলমেট দিছে না, হ্যাঁ। তারা নাকি হাতে লাঠি দিয়ে এভাবে বাড়ি দিছে। তারা বলতে পুলিশ। পুলিশ। হ্যাঁ। তো পুলিশ যেন এভাবে হেলমেটের লাগি লাঠি দিয়ে বাড়ি দিছে, বাইকওয়ালা এসে বাইসাইকেলটা বাড়ি দিয়ে লাইছে। এখন তাদের অবস্থা কিরকম? অবস্থা তো একদম রক্ত দেখাই যাইতাছে, একদম মাথা টাথা ফাইট্টা। এখন তারা ওই ফায়ার সার্ভিস এসেছিল? Fire service phone করছে, মনে হয় ফায়ার সার্ভিস এ নিছে, আমি একটু পরে আইছি। হ্যাঁ। তারা তো ফাইন করতেই পারে, এভাবে লাঠি চার্জ দিব রানিং বাইকে, এটা তো কিরকম হয়ে যাইতাছে। আর প্রত্যেক দিন এখন কিরকম একটা এই এলাকার নাম কি? পরিমল চৌমুহনী ধরে, পরিমল চৌমুহনী বড়ডেফা। Aboni yagulo sago dukhu manairokno Bishalgarh bwkhakse sakamnogo twlangjakmani yagulo aroni sak nainai kaham sak naikolmungni bagwi rohorjakha Agartala GB sakamnogo. Asalni lahar patimungno nugwi amchaini lukurokni khao achaijak tabuk dalbidal swngmung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Kokti salo kaisa pandani bisingtwi Udaipurni Ramesh School ground o chengjakha kaisar hamkraini tang bwtang tei foundation stone kaimani panda. Pandano chengwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandani puila bwkhangno buphang bwsao twi lumani bisingtwi pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asalo 44 crore rang swbaiwi Udaipur Pura Porishod Town Hall tei commercial building swnamnani bagwi foundation stone kaijakha tei 40 crore rang swbaiwi science building swnamjaknai Netaji Subhas College o 8 crore 51,000 rang swbaiwi Ramesh School ni Bichitra Hall tei kwtal building swnamjaknai 5 crore 79 lakh 87,000 rang swbaiwi synthetic football turf achukjaknai, 10 crore rang swbaiwi Rajarbago modern motor stand swnamjaknai, 16 crore 28 lakh 90,000 rang swbaiwi Bhagini Nivedita School ganao 200 bed ni youth hostel swnamjaknai. Aboni logi ono 24 crore 20 lakh rang swbaiwi DM office kwtal nok swnamnani bagwi foundation stone kaijakha. Abo hai kheno teibo dal bidal tang bwtang yago naharjakha hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno sakamni sep tei dal bidal naikolmungno twiwibo sajakha koklam. বন্ধুগণ, ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন যে সরকার, সেটা কেন্দ্রেই হোক আর বিভিন্ন রাজ্যেই হোক আর ত্রিপুরা রাজ্যেই হোক, সব জায়গায় ওনারা সবাই মিলে এই যে ডাবল ইঞ্জিনের সরকার, আমরা চেষ্টা করছি উন্নয়ন করার, এবং সেই উন্নয়ন ছাড়া মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির যে ওনার যে চিন্তা ভাবনা, সেটাকে সামনে রেখে আমরাও সমস্ত জায়গায় উন্নয়ন ছাড়া কিচ্ছু হবে না, এবং উন্নয়নের মাধ্যমে আমরা মানুষের কাছে যেতে চাই। এবং সেই কাজটার এখানে আমার পূর্ববর্তী বক্তারা আপনাদের সামনে রেখেছেন। আমাদের বিধানসভার মধ্যে আমরা আমার সম্মানিত অনারেবল মিনিস্টার, আমাদের যে ফিন্যান্স মিনিস্টার, ওনার সাথে আমি কথা বলেছিলাম যে ইনফ্রাস্ট্রাকচার যদি আমরা ডেভেলপ না করি, তাহলে কোনো অবস্থায় যারা বাইরের থেকে যারা ইনভেস্ট করবে বা আমাদের ছেলে মেয়েদের তাদের কাজের জন্য বা এখানকার মানুষের জন্য ইনফ্রাস্ট্রাকচার আমাদের ডেভেলপ করতেই হবে। সেই কারণে প্রায় 7,000, আমাদের বাজেটে 27,000 কোটি টাকার উপরে ছিল, সেখানে 7,000 কোটি টাকা আমরা শুধু ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্টের জন্য আমরা রেখেছিলাম। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন একতা মল মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির একটা ড্রিম প্রজেক্ট, সেখানে যেটা একটু আগে বলার এখানে চেষ্টা করেছে, সমস্ত যে আমাদের বিধানসভা, শুধু ডিস্ট্রিক্ট না, আমি বারবার বলছি, সমস্ত বিধানসভার আমরা ডেভেলপমেন্ট করতে চাই। তাহলে ডিস্ট্রিক্টেরও ডেভেলপমেন্ট হবে। ওখানকার যে জনপ্রতিনিধি আছেন, যাদেরকে মানুষ অনেক আশা আকাঙ্ক্ষা নিয়ে তাদের নির্বাচন করেছেন একমাত্র মানুষের কাজের জন্য, সেখানকার ডেভেলপমেন্ট করার জন্য, সেই দিশায় আমরা ডিসিশন নিয়েছি যে সমস্ত আমাদের যে সাতটা বিধানসভা আছে, সব জায়গায় আমরা ডেভেলপমেন্ট করব। তো একতা মল প্রায় 120 কোটি টাকা, সেটা বাজারঘাট যে এলাকা, সেখানে অলরেডি সেখানে আমরা দেখে এসেছি, টেন্ডারও হয়েছে, কাজও শুরু হয়ে যাচ্ছে। তো একতা মলের কাহিনী আপনারা সব জানেন। প্রথম যে ইচ্ছা ছিল যে one district one product একতা মলে থাকবে, কিন্তু তার শুধু একতা মলে যদি one district one product শুধু ত্রিপুরার না, অন্যান্য প্রদেশেরও যারা থাকবেন তারাও এখানে এসে তাদের জন্য স্টল রাখা হবে, তাদের জিনিসপত্র সেখানে রাখা হবে, তাদের তো সেখান থেকে বিক্রি হবে। কিন্তু আমরা ডিসিশন নিলাম এত টাকার যেহেতু মল হবে, থেকে সাস্টেন করার জন্য সেখানে মডার্ন যে মলের যে চিন্তাধারা সেটাও যেন সেখানে A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha rangni montri Pranojit Singha Roy, Minister of Youth Welfare and Sports Department Tinku Roy, MLA Abhishek Deb Roy, MLA Jitendra Majumdar, MLA Rampada Jamatia, Secretary Higher Education Department Rebel Hemendra Koloi, Secretary Youth Welfare and Action Department. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Haino hai khungsa Maruti malkhung phaiwi bicycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa chakra mung Sanjit Chaudhary, patimung Bishalgarh Indra Chomani amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakam nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasawi phaimani. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, khungsa Maruti malkhung bicycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa chakra mung Sanjit Chaudhary, patimung Bishalgarh Indra Chomani amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh sakham nogo. Patimungni yagulo malkhungni driver kharwi thangmani koktwma. ওই তো ইন্দিরা চৌমুহনী থেকে একটা কল আসলো, এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, খবর পেয়ে সঙ্গে সঙ্গে গেলাম। ন্যালচন্দন থেকে যে রুটটা গেছে এই ইন্দিরা চৌমুহনী থেকে একটা এক ভদ্রলোকরে বাইসাইকেলে ছিল, মারুতি গাড়ি বাড়ি দিয়া, খুব সিরিয়াস কন্ডিশন, বাইকে গেছে গা। আমরা রেস্কিউ করে বিশালগড় গভর্নমেন্ট হসপিটালে পৌঁছে দিয়েছি। আহত ব্যক্তির নাম কি? আহত ব্যক্তির নাম হলো সঞ্জিত চৌধুরী। কিরকম অবস্থা? অবস্থা খুব সিরিয়াস হয়। চাকরি করতো, সম্ভবত পেনশন এসে 7-8 বছর হয়েছে। গাড়ির নাম্বার পাওয়া গেছে? গাড়ির নাম্বারটা আমরা পাইছি না। Paithak koktwma swijakmani joratwi tabuk sakham nogo saknai rwjagwi tongo. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Haino hai chasal horo TR05B0738 marini khungsa malkhung bai TR05F0625 marini khungsa malkhung nahar lalai thutaimao sago dukhu mankha khoroksa malkhungni driver. Patimung Abhoynagar Bridge amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, TR05B0738 marini khungsa malkhung tei TR05F0625 marini khungsa malkhung nahar lalai thutailaimao sago dukhu mankha khoroksa malkhung sonai. Chasal horo khungsa malkhung Bhagwan Thakur Chomoni amchaini Abhoynagar phaising speed khlai thangmani joraono a lahar patimungni koktwma kasawi phaikha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo patimungo sago dukhu mannaino twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. খবর আইছে, অভয়নগর ব্রিজে গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। আমরা কন্ট্রোল রুম থেকে কওয়া হইছে, তো আমরা আইছি তারারে হেল্প করতাম আর কি, হ্যাঁ। এরপরে এখন থানাতে জানা হইছে, থানাতে জানানো হইছে, আইব থানা, থানা আইতাছে। কেউ কি আহত হইছে? আহত হইছে, আহত তো আমরা আইয়া পাইছি না, কিন্তু তারা নিয়ে গেছে হসপিটালে। আমরা আইয়া পাইছি শুধু দুইটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট, এগুলো ব্রিজের এগুলো আছে আর কি। গাড়ি কি বেশি জোরে ছিল? গাড়ি তো তারা তো কইতাছে, আমরা তো আইয়া শুধু পাইছি গাড়ি দুইটা এগুলো অ্যাক্সিডেন্ট। এরপরে একজন ড্রাইভার বোধ ইনজুর্ড হইছে, এটা তারা লইয়া গেছে হসপিটালে। ইনজুর্ড পারসন তো আমরা পাইছি না। ওখানে থানা পার্টি এটা ইনভেস্টিগেশন করন আইতাছে। এরকম রাত্রেবেলা এত দুর্ঘটনা, মানে এই বিষয়টা মানে কিভাবে দেখছেন? বিষয়টা তো এই আজকে তো এখানে প্রোগ্রাম আছে, আস্তাবল এখানে, এই কারণে তারা বোধহয় গাড়ি একটু জাম আছিল মনে হয় বিরাবির, তো নাইলে গাড়ি স্পিডে থাকতে পারে, এই কারণে এই ঘটনা হয়েছে এখানে আমার সম্ভবত। Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Kokti salo IPFT ni Luaji Chakma bai Agartala Press Club o khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha IPFT President Prem Kumar Reang, GS Sopon Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A salni koksa pandani kokthong wngkha phainai village committee no rwgwi tei phainai salo bobo hai yapari senai aborokno twiwi kok salaikha. Abono karwibo a salo dalbidal kok sawi khna rwkha MLA Prem Kumar Reang. Chini je Central Party IPFT bai kabakjak joto Division Committee ni BA nini President Secretary tei Central ni netritwo tei joto BAC Chairman, Vice Chairman no twiwi chwng party ni bortoman poristiti no twiwi ba agami dino chwng party ni bahai khe chini kalam no chwng bahai khe samung romnai, abono twiwi tini bishesh alochona wngkha. Hinkhe ei VC election no twi kuno? Obviously, abo to VC election to joto theno important. Karon tini 2016 o je VC election wngmani, tini 2024 wngthang paira nai tongkha, 25 phaita tini jora tei VC election wngya kho. Oboisoi chwng asabadi VC election no wngano. VC election no party IPFT chwng chini party ni hoite chwng kaham performance khainani bagwi chwng norok jotono nukjak ebong sara Tripura basi jotono sigo, norokni media madhyome phano chwng joto sara Tripura o jotono awai wngjak je abo Reang rok bo sago, Kokborok bo sago je tawa twimani salbaro party IPFT ni program salbar ma sakri miya de. Abo sara Tripura o abo choli tongo ekdom non stop. Sir, hingke jehetu bwskang salo Home Affair Minister Amit Bhai Shah phai tongo hasteo. Norok IPFT ni team wngwi malainani kunu uansukjak rok tong? Oboisoi chwng tini aro uansukjak bo topic no bisi phan rwi kok sanai. Tini no chwng alochona khaikha je chwngno chini Union Home Minister chini Tripura o phainai, bishesh khe North Eastern ni joto Chief Minister tei joto Rajyopal no twiwi bortoman ni Bangladesh India ni je poristiti no twiwi kaisa oro meeting wngnai khnago. Aroni bisingo phano chwng chini party IPFT ni torof theke chwng kaisa bini thani appointment narwknani chwng chesta nai tongo, chwngno CM ba kuno MP borokni through twi chwngno kaisa jora rina wngthung, abo chini party ni hoite chini tabuk ni poi tongnai je chwngbo kisa rajnitik babe, mane rajnitik alochona o bobo kisa kok salainani. Chini dabi to dabi sono to tai ma ba, abo to party IPFT to sana kok kwrwi, chwng to abo separate state demand to chini tongo no, aboni bisingo party ni jeta rajnitik babe je nangma, nangkukmani je kok lam kwbangma tongo, bigoto din rokni kwbangma chwng alochona ni bisingo tini jora tei pending khlaijak rok tongo. O matter rokno twiwi buphuru karjokori khainai jehetu Home Minister, nini thani no joto kisu, nwng chwngno buphuru bomo hai mane karjokori khai rwnai, chwng abo naisingjak, chwng mokol laujak. chwng joto Tiprasa, non Tiprasa, ADC elakano development khainani ba ADC elakano bwswk jora tei twma khaiman ain ni bisingtwi abo je sorkar yachagwi najak ba bebostha abo already prai ses ni dige no wngjak bebostha nanani bagwi kintu tini jora tei karjokori wngya abono chwng o matter rokno twi bisingtwi malainani bagwi chwng Sir, chai tongnai. Tei kaisa swngtai wngo jehetu party no twi dul tongnai ba bisi brum brum January, December hwnkhe no Kokborok Roman script twi choba nokholai mano. Thanai o bo no bo nukha memorandum rok rwmani. Abono tei tabuk status o tong, tabuk haino hai andolon khorang tisamo nugwi tongo sir. Obossoi, abo tei thangna sal kwrwi je maya sak to abo joto kono kanai. Specially chwng separate state Tipraland abo to chini mul dabi no. Aroni bisingo chini jeta, jemon Kokborok Roman script abo tini ni andolon ya abo. Abo separate state ni slai swkang ni andolon. Roman script no twiwi Kokborok ni je andolon abo 2009 ni IPFT Tipraland ni andolon, tini swkang ni andolon abo. Tini jora tei abo bukni yakho. Abo ang 2018 sorkaro to MLA tongphuru o matter rokno twiwi chwng Bidhan Sabha rokbo kok tisalaijak. Kokborok bai speech narwgwi chwng kaham hamya no phano, chini no phano chwng mane porichoy risinai hinwi aphuru jora tei wnglaijak. Paithak kok swngna muchungo abono. IPFT BJP 2018 phaima pore 2019 o 125 amendment bill no pass khe rohorjakha. Dak phano Delhi o abo pass wngwi sokpaiya kho. Abono twi Abono chwng jotono slai bokhorok mihingjak tabuk. Party IPFT jotono slai tabuk chwng bokhorok mihingjak keno. Sudu abo 2019 o pass wngkha abo haiya. Ba kuno karono aphuru je 5 bosorni terms o je pass wngjak jinis no borok sa karjokori khai maya. Ebong chwng tini BJP central wngthung ba rajyoni wngthung chwng borokno sanar tongo. Ba sanani chini thani proof bo tongo. 2023 o ditiyo bar sorkaro phainani phuru BJP IPFT ni jut o nirbachon ni ishtihar ni serial number bwswk o norok khulok nailai. Serial number bwswk o tong. Ei je chwng sorkaro phaikha hwnkhe ba o thangnai salo je chini paisukya samungno chwng sorkar phaibani loge loge no pass khai rinai. Phiya tini 2 bosor wng thangkha, tini bo khaiya. Abo baki nirbachono vote painani simi de. Abo Tiprasani thani tei kuno maya diya kwrwi kha hai de. Nani je vote o paigwi sorkar khainani abono uansugwi tei tini BJP ba haphang BJP wngthung, Tripura ni BJP wngthung, omo hai uansuk tongkha. Abo chwng chini party ni hoite chwng abo belai mane khadujak, chwngno daiti daiti abo karjokori khaina wngthung. Abono specially tabuk 21 tarikh o je Home Minister phaikha hwnkhe chwng srai srai sasinai. Phiya ba chwngno omo hai oro malainani jora mura rijaya hwnkhe ba chwng Delhi phano thangnai. Haiphano chwng ma malainai. Chwng desh ni bwsa, chwng Bharat ni bwsa, chini thani bo Bharat ni Songbidhan bisingni chwng, chini maimar, chini tangmar, chini twimar, chini samar, abo chwng sanai thangnai. Ebong jeta tini jora tei wngya kho, wngnai hinwi se wngya kho, aborokno to tei sana se kwrwi bwkha yokjak chwng ta. Rajakhor Agulini simi Salchangni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা। চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai TR08F7968 marini khungsa bike tei TR01C1619 marini khungsa malkhung nahar lalai thudailaimao thwikha khoroksa borok mung Sukanto Hazari. Abo hai kheno lahar patimungo kwlaiwi thwimrajak tei khoroknwi, borokni mung Omol Debnath tei Korno Das. Hasteo haino hai malaria manjagwi GB sakam nogo thwikha West Bengal ni phainai khoroksa labour mung Pancha Sardar. Abo hai patimungni yagulo haste hapang tamo saktarmung naharno, abono twiwino achaijak tabuk dalbidal swngmung. Koktisal phungo vehicle checking khlaiwi tongmani jorao police ni lathi charge khlaijakmani bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung Chorilam Porimol Chomoni amchaio. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Udaipurni Ramesh School ground o chengjakha kaisa hamkraini tang bwtang tei foundation stone kaimani panda. Pandano chengwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai khungsa Maruti malkhung phaiwi bicycle no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha khoroksa chakra mung Sanjit Chaudhary, patimung Bishalgarh Indra Chomoni amchaio. Haino hai chasal horo TR05B0738 marini khungsa malkhung bai TR05F0625 marini khungsa malkhung nahar lalai thutaimao sago dukhu mankha khoroksa malkhungni driver. Koktisalo IPFT ni Luaji Chakma bai Agartala Press Club o khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha IPFT President Prem Kumar Reang, GS Sopon Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo United Tiprasa Forum ni Luaji Chakma bai Rajakhor Agulini Dosor Bhabono khlaijakha orientation cum felicitation program. Manjakha UTF ni President Sojol Debbarma no khobwi tei kubun ujamarok. A salo puilano pandao manjaknai naruairokno risa kanwi lamjak sogwi naharkha. Aboni yagulo pandao manjaknai naruairok jati kwthar mwswngwi pandano chwngsawi rwkha. Aboni yagulo a salo pandao kok narwkha naruairok. Paithago UTF ni achukphang Sojol Debbarma borokni samung humungno twiwi koktwma thumnairokni bwskango sawi khna rwkha. Actually, tinini je panda, abo UTF bai songchajak, obo UTF ni podre pod luku hamkrai ni samung je khlai tongo, aborokni bisingo kaisa part, mane bo luku hamkrai ni podre pod samung khlaimani bisingo no kaisa part, tamo UTF coaching chwng je class run khlaimani. UTF NGO to songchajakmani chwng jotono saimano, 2017 ni simi chwng chini NGO songchalaiwi podre pod lama twi khe chwng chini luku hamkrai ni samung khlailai tongo. O luku hamkrai ni samung ni bisingo kaisa tongo chini coaching class. Samno coaching rwswng je civil service aspirant, jara TCS, TPS, UPSC, abo hai podre pod sorkari chakri o jara chakri mannani bagwi je porikha rok rwna nango, o porikha rok rwnani bagwi je nangmani coaching, je coaching no nini market o available je coaching center rogo porinani hwnkha hwnkhe nini Sir, mo norok free o da khairi? Chwng free of cost chwng khairio. Just one time chikon mikon chwng kaisa donation nawi yapwi chwng borokno coaching rwo, je coaching no market o borok nanani thangkha hwnkhe yearly 40 theke 35 hajar taka khoros nangwi tongmani. Abo hai coaching rokno chwng almost free of cost 500 hajar ni kaisa one time donation nawi yapwi. Sir, o jaga kaisa swngmung je note rok khe mane bahai klai no borok de collect khaina norok no rio. Abo to kaisa coaching class songchajagwi tongo hwnkhe jephru class continue wngwi thango, jephru jephru je subject je topic class khaijago abo abo hai kheno line by line accordingly borokni ja ja nangwi tongmani study materials rok abo abo hai kheno rwjagwi tongo. Tai recently chwng chini coaching ni je student rok podre pod post o successful wngwi tongmani chwng nugwi tongo, ba chwng mankha kaham result. Recently chini TCS, TPS ni recruitment o chini khoroktham student, khoroknwi TCS tei khoroksa TPS mankha. O manwi rokno no chwng tini GRBT bo tongo. GRBT tongo, TPSC combine tongo, abo hai kheno podre pod chwng oro yasi kaisa se satokya kwbangma. Sir, bosoro bwswk percent rok norok bahai klai success wngmani nuk? Percentage to romwi sanani kisa kothin, tamungwi hwnde chini yago je chakri manwi thangnai candidate rok, chwngno jephuru sahoro je sir ang mankha, aphuru simi se chwng sai mano. Kintu obo hai bo chwng nugo je kwbangma candidate borok hoitoba kunu ya kunu karone chwngno sasa sahorya. Chakri mankha, join khaikha, job khai tongo, phiyaba sahorya, abo hai bo tongo. Nainani thangkha hwnkhe jara sahornai rokno simi chwng. Sana nai ba norok tamo chong je norok je coaching khai thangwi norok bai kwrwngwi je chakri mankhe simi success hinani naki borok je graduate ni logo logo borok success hinai? Chwng actually borokni graduation ni bagwi to chwng coaching rwya. Borokno chwng coaching rwo podre pod competitive exam face khainani bagwi, crack khainani bagwi. So borokni academic qualification bai chini phwrwngwi tongmani omo to pherlaijak se, amo totally alka lama se. Ar chini oro chwng je coaching rwmani, omo to basically jara graduation complete khlaimani pore, nini podre pod sorkari chakri hapnani bagwi nangwi tongmani je exam, o exam ni bagwi nangwi tongmani je coaching, je preparation, aboni bagwi se chwng coaching rwo. So graduation bai chwng coaching rwi tongmani abo totally pherlaijak. Yes, chwng obo rwo, jara college o pori tongo, hoitoba second year ba third year o pori tongo, after the graduation bo competitive exam o achuknai, aboni bagwi ang tabukni simi preparation nanai hwnwi hwnkhe bo college o pori tongtwtwi bo chini coaching o join khaiwi coaching rok aphuru. Tini bo amtwi phaijak tongo hwnwi khwnao sir, aboni bagwi swngmani. Kwbangmano tongo, kwbangmano tongo. Tai already taklai 2025 ni batch o chini 550 hai candidate already registered, borok coaching nanai. Last year o chini kwbang kisa student wngkha, tangwi hindi chini TTAADC ni recruitment rok bo, ako rok bo chini borok rok kwbang kha asalai akulaiwi mannani muchung laimani bai kwbang kwbang kha jotono coaching join khlai lai kha, preparation. Sir, tini o program o register khai da man? Je phainai rok. Oro je phainai borok bo khai mannai, ar tinini simi haino hai chwng December 1 tarikh ni simi 2025 batch ni bagwi online registration chwng namani abo 7 tarikh o mwthagwi rwjakmani. Tinini simi online registration no chwng haino hai khulugwi rwphinai, abo continue choliwi tongnai. Bwswk jora to cholinai sir? Abo bwswk jora to hwnwi chwng cut off date to abo hai khe tabuk jora narwkjakya. Jesuk jora borok phai tongo. Bwswk candidate naharnai basa norok le? Chwng candidate 1000 target khlailai chwng akwlai tongo. Hwnkhe abo fulfilling aswk jora tei chwng narwgwino tonglainai. Hoito bo tai koyek dini bisingo abo fulfill bo wngwi thangnai. Hwnkhe tinini program mainly chini je 2025 ni bagwi register khainai candidate rokno chwng orientation rwnani tai previous year ni je successful candidate rokno felicitate khlainani. O kainwi naharmungno twiwi chini tinini panda oro chwng songcha laikha. Tai o pandao chini CK sir chwng bono hambai rwo. Bo sak baithangni muchungmung bai phaiwi chini pandao participate khlai phaikha, tai chwng bono as a chief guest songlaino tinini pandao rokno chwng khlailai mankha. O video no jara nai tongnai, ang o video ni bisingtwi obo sana je 2025 ni chini batch registration 1 tarik ni simi chengjakmani December, 7 tarik jora chwng narwkkha, 7 tarik ni simi miyaswk jora chwng bondo tongkha, tai tini ni simi chwng online registration no haino hai khulugwi rwkha. Sir, norok bai bahai khe kwrwngnai? Chwng bai kwrwngnani klaisa lama chini website o hapkha hwnkhe chwng bai kwrwngwi mannai, chini website lamphunuknai.com ba Lamphunuknai Trust. Sir, sir, sir. Lamphunuknai Trust hwnwi Google o type khaikha hwnkhe chini website mannai, website link o click khai hapkha hwnkhe ekdom front o no chini coaching ni registration ni bagwi ja ja nangmani rwjak tongo, aro thangwi registration ba register now mane button o click khaikha hwnkhe bo registration khlai chwng bai kwrwngwi mannai. Sir, government ni phaisingtwi tabuksa porjonto norok aswk year wngwi thangkha, bwswk buphuru simi khe omo sir? 2017. 2017 ni simi. Hwnkhe norok tabuk phano kuno borok mankha, chubachu? Actually, mankhaya. Government ni fund avail khainani bagwi to government to nono ahaino phai yapharwi rwphaiya je hi norok NGO norok run khlailai tongo, chini rang nadi samung khlaidi, haikhe to rwphaiya. Support phano bwswk rwtwi to. Government ni fund mannani bagwi je NGO rok, chwng hai NGO rok se government ni thani approach khlainani nango. Hwnkhe phiyaba tini sel jora twi chwng government ni thani approach khlaijak ya kho, tangwi hwnwi chwng basically chini NGO no obo haikheno run khainani nai tongo, self funded. Okay, kuno alka organization ni, kuno sorkar ni, kuno company ni support sarano chwng, chwng bai chwngno chini o NGO no, chini organization no run khlai talang lainani, obono chini naharmung. Jar karone tabuksa jora twi chwng emon jaga sogwi kho je chwng rang kwrwi khe chini organization run khai maya wngwi tongkha, sorkari support nangwi tongkha, abo hai jaga thangwi sogwi kho, tabuksa jora twi chwng jotesto kaham khe khlailai tongo, self chini je fund collection bai no chwng khlailai tongo, tai chini samung humung kaham rokno nugwi chini member rokni phataro jara general public tongnai, borok bo donation rok akorok rwlai tongo, oboni bisingtwino chwng chini NGO no tini se jora twi properly run khlailai manwi tongo, kha khlaio chwng bwskangni salo bo abo hai kheno khlai mannai. So government fund rok khub ekta kotor kok ya, chwng jodi khir khir khe samung khlai lai kha hwnkhe, karon omo hai samung rok tamo ba nijini dophani chukya borok rokno chubanani bagwi, dophani borok rokno saka tisanani bagwi, abo no muchungwi se chwng phaio. Chwng o NGO oboni bagwi khaya je chwng NGO ni samung khaikhe sorkari fund mannai, oroni fund mannai, abo bai samung khainai. Sorkari fund no asawi samung khaikha hwnkhe a NGO rok khub ekta long lasting chwng wnglai manma rok nukya. Aboni bagwi chini target long lasting, jora kolok romwi chwng o field o samung khainani. Tai aro abo hai kunu others organization, company, sorkarni support no asawi samung khainani bagwi chwng borok phaimani. Aboni bagwi chwng tini se jora twi kunu government ni thani kunu abo hai company ni thani approach khaima bo kwrwi kho, fund namani bo kwrwi kho, ja khlai laimani chwng chini fund tai general public jara bwkha kaham lukurokni donation mani chwng tini se jora twi. Sir, koijon felicitate khaijak tini? Felicitation khlainani bagwi to prai 100 jon ni upor, 100 jon ni upor tongnani nangmani, phiyaba kunu ya kunu karone borok tini jotono soklai bai liya gwja. Aboni bagwi chwng TCS khoroknwi, TPS khoroksa, je TPSC combine ni khoroknwi, khoroktham wngkhana GRBT ni, abo hai khe chwng mankha felicitate khlainani chini gana o chini bwskango tini. Kokthum Chini Khorang. Kok Tisalap Movement for Kokborokni saktharmung bai Agartala Krishnanagaro Tring bisi kwtalno rwgwi khlaijakha press meet. Manjakha Movement for Kokborokni achukphang tei tangphangno khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi saka, dal bidal thaio taklai bisini tring khlaijaknani thangwi tongmano twiwi Movement for Kokborokni adongrok joto thaio kotor tring palaijaknai hwnwi. Agini hai tabuk tei chikon chikon khe khlaijak glak hwnwi joto thaiono naithothok khe khlaijaknai. Bwskango 1434 Tipra era eba Tring 1434 Tipra era eba Tring haste gwnangwi hohom dodom khlai palainani bagwi jotono luajima khailai tongo. Khe taklaini simi khai chwng MFK kisa kubun yapri chwng senani bwkhak thang tongo. MFK o samungno yago rommani, MFK achaimani bisiono chwng o Tring celebration bo khainani chengo. 2004 o MFK achaikha, a bisini simino chwng obo chini kaisa yearly calendar o chirok khibkha, jehetu omo chini laibuma bai kwrwngjak hwnwi. Tipra bisi kwtal. Tei sei 2004 ni simi continue thakplaiya sema jora, that is 1433 Tipra era Tring bisi kwtal chwng khlaikha. Belai khe uanama singcha hohom dodom khatwng khajani bisingtwi chwng khlaikha. Yaphangni simi sema jora khaina thangtani chwng kwcharo kwbangma kwpal birimani kothomani kok sai kulpaiya. Kasujakma bo tongkha, sejajakma bo tongkha, kok ya kok sajakma bo tongkha, kok bo ma salaikha. Phiyaba tabuk chwng nai naikha, a kebengnairok twrwk twrwk borok usulwi thangbaikha, usulwi thangmani logi logino borok bujina bo rwngkha, bujina bo sikha, ebong saibo mankha. Tabuk aswk tai kok bangnani nanglailiya. Haini bagwi haste gwnangwi tabuk tai sana nangliya, district level, sub division level, club level, kami level, abo hai khlai tabuk lekha jumpa kwrwi Tring panda khlailai tonglaikha. Tei taklai bo haino kwbangma jagao kotor chikon lekha jumpa kwrwikha. Hakhe chwng taklaini simini uansukha je khatwng ri mankha bisi kwtalno khainani bagwi. Abo kaisa ekta dhap chini successful hwnwi mano. Phiyaba chwng nok brum brum chini talhing 1 tarik hai khe ba Tipra era Tring bisi kwtal no nok brum brum chwng kubunni bisi kwtal palaima hai khe bwkhao habri maya kho. Abono chwng teibo kaham khe khatwng rwnani bagwi teibo kha hap rwnani bagwi chwng MFK ni wngwi taklaini simi khai talhingni poilani sal bisi kwtal 22 tarik December chwng kaisa program ayojon jugali khlaikha, kotor khaino khainai, o jagao tongnai chini food festival tongnai, seminar tongnai, paithago hwnkha khe hukumu pandarok tongnai. Obo 21 tarikni horo khaimani bai baksa no wngnai. Tamo khe chwng bisi kwtal hisabe salo chwng taini dino khaisinai. Abono sobche nangkukmani ba. Omo hai khe khaite khaite chwng jotono nok brum brum. Jemon udahoron sorup, chini kami amchaio chwng nugo, jeswk kwrwi bikhra bol phaljaknani phano, Banglani Noboborso hwnkha khe no, o khana chini Banglani Noboborso bisi kwtal. Tok masa phano rathar chalaio, a masa phano romwi chalaio, bajana a masa phano pai chalaio. Kebono kebo tai sana nangya, dagina nangya. The same. Rajakhor Agulini simi salchangni kokthum Chini Khorang. Koktisalo Association of Service Engineers of Tripura ni luajimung bai Rajakhor Aguli Sukanto Academy Auditorium o khlaijakha blood donation camp. Pandao manjakha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nalu. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nalu. Blood donation camp no chengwi kok sanani thangwi thwi rwmani hai kaham samung tei kwrwi hwnwi bo sakha hastepha. Scientist rok kwbangma manwi ni naikolmung rwi man phano thwi ni biyal no le sokomorwi manya. Thwi rwmani hai kotor samung tei kwrwi. Tabuk phano sak mwchwngwi thwi rwya hwnkhe jotono swkangwi phaiwi thwi rwnani bagwi koimung narwkha hastepha. Asalni pandao hastephani logio tongkha Panchayat Office Secretary Doctor Sandeep R Rathore, Secretary Tourism Department Uttam Kumar Chakma no khobwi kubun ojamarok. The second thing, when there is a surplus thing, those we give, donate to others. In the same way, certain items which is not useful for us, that also we give it to others. At least it will be useful for others. In the same way, this organ donation also getting importance day by day. And in our country, organ donors are coming day by day more and more. Particularly when there is some accident or some disease, by that, if the person becomes brain dead, then his organs, some of these, his organs are useful for others also. So like that, now organ donation list, it is also getting familiar. We have to think, we have to propagate whenever, wherever it is necessary. And in the same way, you have taken a good program on your annual conference. Generally, annual conference, your problems you will discuss and go. But you have taken a good program of donating blood here. In this occasion, last time also when your representative came, I told the same thing, that we have to prepare a catalog, donors list. If we prepare a donors list and give it, then whenever there is a rare blood groups, A minus, B minus, A negative and B negative like that, or AB negative, then the doctors and the blood banks, they search severely. So in that occasion, you can offer your this thing, online list, if you are there, if it is there, it is useful for necessary people. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai TR07C8431 marini khungsa scooty bai malkhung thutai lemao sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Bishalgarh Rastamatha amchaio. Paithago hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani convoy bai khe sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sagamnogo. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisalni borok khungsa malkhung tei scooty malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha scooty malkhung sonai. Abo hai joraono hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Udaipurni simi Agartalao kiphilwi tongmani jorao abo hai patimungno nugwi malkhung bai khe sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sagamnogo. এখানে রাস্তার মাথা পার হয়ে একটু ওই যে বন্ধন ব্যাংকের কাছাকাছি একটা স্কুটি চালক আগরতলার দিকে যেতেছিল এবং একটা সুজুকি গাড়ি সে ওভারটেক করে এসে ওই স্কুটিকে ধাক্কা মারলো, এতে স্কুটি চালক ইনজুর্ড হলো। স্যার, মুখ্যমন্ত্রী সেখানে দাঁড়ালো, কি হয়েছে? হ্যাঁ? মুখ্যমন্ত্রী কি কারণে দাঁড়ালো? মুখ্যমন্ত্রী ইনজুর্ডকে দেখে হঠাৎ রাস্তায় দাঁড়ায়। কোথায় যাচ্ছিল তারা? উনি উদয়পুর থেকে একটা প্রোগ্রাম সেরে আগরতলা যেতেছিল। কিরকম আহত হয়েছে? আহত এখন বোঝা যাচ্ছে না, কথাবার্তা বলছে উনি। স্কুটি চালককে কিভাবে পাঠানো হয়েছে হসপিটালে? স্কুটি চালককে সিএম সাহেবের এখানে স্কুটির গাড়ি ছিল, এক্সট্রা একটা গাড়ি ছিল, ওই গাড়িটা পাঠানো হয়েছে। Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani SDPO no khobwi kubun police bahini. Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Koktisalo Agartala NSRCC Hall nogo chengjakmani 68 National School Games Judo Competition o kwplai wngnairokno sokat yapharmani bisingtwi mwthakjakha panda. Pandao manjakha Sports Minister Tinku Roy, Sports Secretary, Director tei Padma Shri Doctor Dipa Karmakar no khobwi kubun ujamarok. A salo puilano jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Laithangnai salo chengjakmani bisi 12 umorni bwrwi bwsarokni judo competition pandao kwplai wngnairokno sokat rwmani bisingtwi mwthakjakha a salni panda. Swkango saklaijak tongmani haikheno a salo 27 haste tei kaichar organization ni bwkhaktwi thwngnairok participate khlaikha. A salni competition o overall, repeat, a salni competition o overall champion wngkha Gujarat, runners wngkha Maharashtra, third Tripura wngkha hwnwi sakha Sports Minister Tinku Roy. National 68 national judo tournament শুরু হয়েছিল আন্ডার 17-এর। আজকে তার সমাপ্তি হলো। ওভারঅল আমাদের রাজ্য তৃতীয় স্থান অধিকার অর্জন করে। প্রথম হয় গুজরাট, তো তৃতীয় স্থান আমাদের এখানে অর্জন করেছে বা খুব ভালো রেজাল্ট হয়েছে। আমরা বলতে পারি আমাদের ছোট রাজ্য হলেও আমরা কিন্তু ভালো রেজাল্ট করেছে। আর সার্বিক যদি বলি, আমাদের যারা টিম ছিল সকলে মিলে ভালো করেছে, কারণ বাইরের থেকেও যারা এসছে তারাও সবাই প্রশংসা করেছে যে এই আয়োজন কোনো ত্রুটি হয়নি, খাওয়া দাওয়া থাকার সমস্ত ব্যবস্থা খুব ভালো হয়েছে। তো আমরা আশাবাদী আগামী দিন আরও ভালো টুর্নামেন্ট, ভালো এই ধরনের কম্পিটিশন আমরা করাতে পারবো। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai chasal horo khoroksa umor kasuya siklino romphремani patimungo kwrwngjak khorokba siklano arrest khlaikha Santirbazar thanani police. Borokni mung Shakti Rai Riyang, Nibas Tripura, Subhas Riyang, Lokkhidon Tripura, Jibon Tripura, patimung Mohandrai amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak khorokba siklani sakao POCSO Act kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, khoroksa umor kasuya siklino khogwi twlangwi romphремani koktwma kasawi phaikha. Patimungno twiwi siklini buma Monpathor Outpost thanao khlaimani FIR. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo koktisalo patimungo kwrwngjak khorokba bororokno arrest khlaikha Santirbazar thanani police. পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। কি ব্যাপারে এই পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, কি বলবেন? গতকালকে 14/12/2024 সন্ধ্যা 7:30টা নাগাদ আমরা একটা ইনফরমেশন রিসিভ করি যে আমাদের এলাকার একটা মেয়েকে এখান থেকে উঠিয়ে নিয়ে, নাবালিক মেয়ে ছিল, উঠিয়ে নিয়ে ওর সঙ্গে একটা খারাপ কাজ করা হয়েছে। তো সে ব্যাপারে ইনফরমেশন আসার সঙ্গে সঙ্গে আমরা কেস রেজিস্টার করি। কেসটা রেজিস্টার করা হয় 70 clause 2/96 of BNS 2023 and section 6 of POCSO Act-এ। তারপর আমাদের ইনভেস্টিগেশন শুরু হয়। তো ইনভেস্টিগেশনে মেয়ের মেডিকেল করা হয় এবং মেয়ের উইটনেস এক্সামিন করা হয় এবং মেয়ের মার ওদের কথা আইডেন্টিফিকেশনে আমরা পাঁচজনকে, ওই কেসের সঙ্গে সরাসরি যুক্ত পাঁচজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি। পাঁচজনের নাম শক্তি রায় রিয়াং, নিবাস ত্রিপুরা, সুভাষ রিয়াং, লক্ষ্মীধন ত্রিপুরা ও জীবন ত্রিপুরা। এবং ঘটনাটা মান্দারাই ভিলেজ, মন্দারাই ভিলেজে ঘটনাটা ঘটছিল। Santirbazarni simi Bikramni kokthum Chini Khorang. Phainai 21st December salmario Tripura Tring Bisi Kwtal palaijaknai Khowai Ramchandra Ghat ni Athaibari amchaio koktwi salo rally ni bisingtwi awaimung khlaijakha. Manjakha MLA Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A salo rally ni bisingtwi 24 Ramchandra Ghat constituency o berai naikha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno berai naimani jorao nugwi mankha Baijalbari lahar kotoro Tring Bisi Kwtal ni banner chirjak. Abono nukha hwnkhe no patimungno cherwi nainani bagwi kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Oro banner mongkha chini bisi kwtal, Tiprasa bosongni laibumani bisi kwtalno chwng lamsokna bagwi, naithothok khlainani bagwi Ramchandra Ghat Tring Celebration Committee taklai yapri kwrak khe romkha. Ebong chini phatarni jottoni, chini hasteni jottoni rwchap kwrwngno karwibo phatar hasteni rwchapnai kwrwngno bo chwng tubnani bagwi. Kintu naithothokmo salni salthamni swkangno mono thepajakha, miya horo omono ayango dui digino mono chiri rijakha. Omo simi ya o ta kaisa sub zonal office ganani abono bo chirjakha. Ka omo twi khai kisu borok samung sitra tangnairok omo twi naithothok o chini laibumano nasik mayarok borok omo twino nasigwi mayungmani bagwino omono chirkanani chwng kha khlaio. Ahai phano chwng police no janokha, SDPO no janokha, ebong chwng tini chini torof theke chini convener saheb bo tini abono FIR bo khlainai, hingkha khe chwng naio Tring bisi kwtal kwchang kwchang khe khlaina nungthun, ebong omo je thepajakha, o national highway o je thepajakha, mo chini hasteni lukuno karwi bo phatar hasteni bo o lama twi sal burum burum no kwbangma soto soto borok laisu, borok bo nugwi thango je Tripura hasteo kaisa laibuma omoni twi tring palaijagwi tongo, omo chwng hasteno karwi phatar hasteo bo awai tongmani jorao omtwi khaimano chwng belai kheno seleng. Omo rajnoitik goto da wngwi man na jati goto da wngwi man tamni uansuk? Omo rajnoitik goto babe ya, o Tring festival no twi kwbangma kebengma achai mano, kwbangma achai rina nai tongo, hingkhe borokno mono khlai kanani chwng kha khlaio. Ebong chini Ramchandra Ghat ni kisu borok itimoidhye no uansukha o samung sabo khlaiman ebong sab khlai ri toni omo chini Ramchandra Ghat ni lukurok itimoidhye no saimankha. Oboni no tabuk chwng media ni bwskangtwi chwng sana naio, omtwi samungno chwng joto lukuno seleng di, chwng jotono selengna nango, karon Tring omo rajnitik dol bai koboljakya, rajnitik bai twijaknaiya, mo wngkha chini dophani Tripura hasteni laibumani no se chwng mwthangwi narwkna bagwi o Tring festival no chwng khlaiwi tongo. Sir, omo hai samung khainai rokno norok soi soi chongwi da nahar mankha? Omo samung khainai sabo khlai ri tongkha, chwng kaisa idea mankha, tobe chwng bono rajnoitik babe, jehetu chini mo rajnoitik songothon bai chwng khlaijakya ba wngkha khaijakya, mo samajik babe chini dophani lukurokno moni sothik jobab rinai hinwi chwng kha khlai. Sir, Tring rogo to atwi rok nukya, aswk bosor Tring kwlai tongmani. Taklai tam bagwi no o jaga mane adiki chirjakna nangkha, bo bahai khe uansuk? Omono tangwi chirjakha, saimanya omtwi kotor Tiprasa bosongni omtwi kotorma ekta laibumani je panda, omono kebo naimaya. Hingkhe aboni bagwino ang sana naio je omtwi samung jara khai tongnai ang borokno sana naio, omono norok mwthak di, mo chaya, mo chini laibumani, chwng laibumano mwthangnani bagwi se, chini itihasno narwknani bagwi se chwng omtwi panda khlai tongo. Tiprasa bosongni culture no mwthang narwkna bagwi se chwng omtwi prochar khlai tongo. Sir, bahai jodi se borokno tabuk siniwi mankha hwnkhe, bahai uansukmung nahanai? Tabuk bo chwng uansukno chwng abono saka, police no chwng saka, FIR bo khaijaknai, eka police no raida twi je nangmani yapri rok omono chwng. Khowai simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. Christmas ter, Christmas ter, Christmas ter. Bisi brum brum ni hai khe dakhlai bo haino hai. Khatong khajani bisingtwi Omorpur Pastoral Circle, Udaipur Baptist Association ni Bangpur Baptist Church ni luajimung bai. Phainai 17, 18 tei 19 December 2024 salmario saltamni bagwi Bangpur ICDS Center Playground o khlaijakna thangwi tongo Third Christmas Day 2024. Baniko narwai motom wngwi manjaknai Ordained Evangelist Sokon Jamatia, Assistant Secretary, Udaipur Baptist Association, DBCU, Reverend Lalong Gilneya Darlong, KBCA, tei Ordained Evangelist LN Shyama, BCM. O banigo salbrumno tongnai rwchapmung, mwsamung tei talbidal hukumu pandarok, tongnai kwtal kwtal kanmung, chumung tei chamung phalmungrok, sarik damtham damphurni simi damsuku jora tongnai banik, salthamni o Christmas banigo salbrumno tongnai special gospel concert. Baniko phalnok manani bagwi kwrwngdi o kokdumni mario 9612561449. Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, 8414937714, Sorol Bikas Jamatia. Baniko joto takhuk tei bukhuk songno phai manjakna bagwi kobokjao. Koboknai Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, Udaipur Baptist Association, DBCU. Kwthang Kaitorni hamari nango, kwbwi nokphangni hamari nango. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। দেওয়ালেরও নাকি কান থাকে। এখানে এলে অবশ্য দেওয়ালেই কান পাতা অনিবার্য, কারণ এই প্রাসাদের প্রতিটি দেওয়ালে শোনা যায় ইতিহাসের কথা। গোটা ত্রিপুরার হৃদস্পন্দন ধ্বনিত হয় এই উজ্জয়ন্ত প্রাসাদে। এই প্রাসাদ ভারতের উত্তর পূর্বের গর্বের কাহিনী। এই কাহিনী ইতিহাসের, ঐতিহ্যের, পরম্পরা। এই কাহিনী ত্রিপুরা। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। এই সেই ত্রিপুরার বিখ্যাত নীরমহল। শুধু বিরাট দিঘি নয়, প্রাসাদ ঘিরে রয়েছে দীর্ঘ ইতিহাস। হিন্দু মুসলিম শিল্প শৈলী মিলেমিশে গিয়েছে এখানে। জল আর মহলের অবিরাম কথোপকথন চলে একে অপরের সঙ্গে। নীরমহলের কোণে কোণে শোনা যায় সেই কাহিনী। এই কাহিনী ঐতিহ্যের, ইতিহাসের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pani sa re.